Esaki, konta nos un tiki di esaki. Sí, sí, claro. Ami ta studiante di Universidad di Aruba. Esaki ta eigenlijk un proyecto pa un di e cursonan di school. Ami hunto cu dos compañero mas, nos ta organisando e evento aki. Nos ta trahando hunto cu Ibiza y diferente sponsors cu ta haci esaki posibel. E evento ta un soorto di un relay competition. Dus esaki únicamente bay tin wega na manera puzzles, team building. Cosnan asina. E lo tuma lugar na Bushiri Beach dia 30 di april di 8 or pa 2 or di atardi. Ok. Evento aki ta, ta un evento gratis con ta hinca den otro? Door cu ta pa recauda fondo, claro, entrada lo ta gratis pa participa. E lo tin un costo di 100 florin pa un team di 5 hende. Nos lo tin diferente prizes, tambe nos lo tin raffles na e dia di evento mes. Ah, tambe mi ke bisa ku nos lo tin um, live performance di Club di Movimiento. Dus Nice. esei tambe ta bai ta on. I tambe ta bai tin F&B section ku publiko por kumpra Oh, kosei. wow. Kon hende por partisipá? Ah, pa partisipá ta hopi fásil, wak. Bo por kontaktá mi na mi numero di telefon, 561 0292. Ok, ora, ora. Slow. Repitié, repitié, repitié pa nan sabi. Slow. 561 0292. Ok. Of bo por djis buska Fundashon Autismo riba Instagram, Facebook, anto lo tin link pa pa registra. Dus seka nan tambe nan hende por registra, dus esun ku ta den fundashon of seka boso nan so ku boso nan No, so? serka fundashon tambe, si si, sigur ku si. E team ta sinku hende, nan mes por kis esei. Konta nos un rato kiko e sinku hendenan kiko tin ku bai hasi durante full e horario di e evento. Ya, nos tin ocho diferente wega. Nan lo Ok. kompetí uno kontra uno kontra otro team. Nos tin tambe corporates partisipando. Anto nos tin wega ban bisa human tic tac toe. Ay, leuk. Ok. Tambe kosnan manera forma puzzel. I bo mester den forma puzzel den tanto tempo? Sí, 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 claro. E weganan ta bai tin un limite di diescinco minuut y den diescinco minuutnan ey e team cu tin mas punto ta avansa na e siguiente ronda. Alright, Yes. okay. Ok. Di ki ora pa ki ora e evento taba bisa? Di ocho ora y mainta te dos ora di tardi. Anto ki ora e participantenan mester yega of e gruponan mester forma? Ocho ora cu nan yega ta bon. Mas o menos e competicion mes lo cuminsa ocho ora y mei. Ok. Ocho ora y cuarenta. Cuanto hende bosonan, cuanto grupo boso ta expect? Awor nos ta aiming pa dieseis teams. Ok. Esei ta manera nos máximo. Pero si por yega at least 10, ja, 12 aki tambe lo ta bon. Ok. Claro. Cualkier edad? Sí, preferiblemente ariba di 16 bo por bisa. Riba 16 aña. Sí, sí. Alright. Alright, mi kier mi sa si bo kier agrega algo, bo tin sponsornan, hendenan cu ta haciendo esaki posibel, Well, sí, claro, bo tin nos tin premionan, door prizes. Nos tin door prizes, nos tin un smart TV, nos ta raffling. Tambe nos tin different dinners na diferente lugarnan, Texas, Hyatt. Dushi. Nos tin tambe nos sponsorsnan, ku mi lo mi lo por bisa nos tin Ibiza, nos tin Web, nos tin Crest, Seita, Aruba Wine and Dine, Palm Tours, Kinikini, Aleda, Red Sail Sports, Hyatt Regency, Aruba Water Sports Center, Aruba Eagle, Aruba Resort Casino, American Uniforms, y Club di Movimiento cu lo ta performing live during this event. Nice. Hopi lief di nan banda tambe cu ta cu ta haciendo esaki. Por bay un website of un sorry Facebook page pa por wak mas informacion esaki? Si, si claro. E Facebook page di Fundacion Autismo. Fundacion Autismo, Y nan ok. bo lo haya tur. E Instagram tambe. Yes. Alright. So e fecha un bia mas dia Alright. 30. 30 di april nos ta sera April. e luna di autismo cu e Yeah. gran evento aki. Wow, awesome. Yes. Di Okay. april. 30 di april ocho or di mainta pa Dos dos or or di di atardi. atardi. Yes. Yes. Well, mi kier agradece un bia mas pa ta hunto cu nos den studio y cu por a informa tambe na nos oyentenan over di e evento aki. Sí, masha danki. Nos lo ta rond partiendo flyers, dus posiblemente boso lo wak algun flyer di nos algun banda. Nice. Awesome. Yes. La, laga, laga sega nos tambe di bia. Sí, sigur. Alright. Esaki lo keda pa boso. Danki. Thank you.